Akong adobong baboy. Yan. With bay leaves. Bay leaves. Duha ra ka piraso kung gibutang kunya bulaklak saging. Anya before i-serve ni nako, I'm gonna pour a little vinegar. Apple cider vinegar. That's what I have been using. Kanya, butangan sab na ako brown Truvia brown sugar. That's it. Para makakaon ko, jutera kong giluto. Tira ni sa halo na ako sa pansit. I mean, not tira. Part of the pansit. Sahog nga baboy o hipon.